Omega kelompok terakhir akan mempresentasikan hasil diskusi kami. Perkenalkan, nama saya Tesha Angelsa Putri Lande dan sebelah saya Yobel. Saya Yesa Angelina Kamoda. Saya Yestri. Baik, kita masuk pada latihan yang pertama, itu kata dasar. Kata dasar yaitu yang masih asli atau murni, belum mengalami perubahan, misalnya tedong, pare, banua, kondi, kalando, rongko, sende, sengke, male, sai, noka. Silakan terjemahkan dan minimal tambahkan 10 kata. Tedong artinya kerbau, pare artinya padi, banua artinya rumah, kondi artinya pendek, kalando artinya panjang, rongko artinya bahagia, sende artinya senang atau gembira, sengke artinya marah, male artinya pergi, sai artinya datang, noka artinya tidak mau. Tambahan 10 kata yaitu sule pulang, langan ke atas, dako nanti, tiran kapan, alang lumbung, melada belajar, mande makan, masura alang mengukir lumbung, tae tidak, mba mana. Kedua, kata bentukan atau kata jadian. Kata bentukan atau jadian yaitu kata yang sudah mengalami perubahan seperti mendapat pengulangan awalan atau perfiks, sisipan atau infiks, akhiran atau sufiks, kombinasi atau konflik. Bagian A, kata berawalan. Dalam bahasa Toraja, awalan umumnya hanya 14, yaitu di, pa, ke, ma, me, pa, pe, po, ri, sa, sang, si, tu, un. Awalan di daripada. Awalan di pada kata benda atau nama berarti yang menunjukkan atau hubungan dengan tempat. Contoh, padang di rura, artinya tanah di atau dari rura. Eran di langit artinya tangga dari langit. Eran di langit artinya tangga dari langit. Awalan di tidak memberikan arti dalam bahasa sastra, misalnya huang di matua yang artinya Tuhan Allah, tanah di dewata artinya titisan dewata. Dalam sastra awalan di biasanya berubah menjadi i, misalnya isangkin, itole. Awalan di pada kata kerja menjadi kata pasif, artinya diperlakukan. Contohnya dibamba, dipukul, disua, disuruh. Tambahkan 2 kata, dikande, dimakan, dipalaku, diminta. Awalan ka ditambahkan pada kata kerja, kata benda, kata sifat. Bila ditambahkan pada kata kerja, hampir tidak mengubah kata dasar. Contoh, lampi, kalampi, mencabut. Kapeleng besar, kalanda panjang. Bila ditambahkan pada kata benda, maka berubah menjadi kata kerja. Contoh, tene, katene, sedang kencing. Katudu, meludah, katai, berak, buang air besar. Ketendengan, pamer, kasekekan, marah. Bila ditambahkan pada kata sifat, mendapat akhiran an. Contoh, kedenan, kadenan, hal berada. Kalala, miskin. Karapasan, ketenangan, tenang. Kekinaan, kebaikan. Kesugiran, kekayaan. Kamaruan, gila atau bodoh. Bila ditambahkan pada kata berulang, memiliki arti suka, sering, selalu. Contoh, kaboko, boko, suka mencuri. Kekande, kande, suka makan. Kepalaku, laku, selalu meminta. Kadekku, dekku, suka mengambil secara sembunyi.
Kapuduk-puduk suka membicarakan hal tentang orang lain. Awalan ke hanya ditambahkan pada kata benda, kadang berubah kel, kem, kes. Contoh: lapa, kelapa, melapa, berniang, lolo, kelolo, kutu, satu batang, lolo, kelolo, melolo, berpucuk, buah, kembuah, membuah, berbuah, daun, kedaun, mendaun, berdaun, sanga, kesanga, bernama, takke, ketakke, metakke, berdahan, anak, ke anak, beranak. Awalan ma ditambahkan pada kata kerja, benda, sifat dapat berubah menjadi ma, mam, man, mam, mas. Bila ditambahkan pada kata kerja memiliki arti ter. Contoh: masoso, sudah terkupas baik-baik. Ma pariu, telah dikerjakan baik-baik tentang sawah. Makaduktu, terpelihara dengan baik. Mangana, tersimpan dengan baik. Gambara, tergambar atau lukis dengan baik. Bila ditambahkan pada kata sifat tidak mengubah arti. Contoh: malotong, hitam. Makaritutu, tekun, penyayang. Masukkan, lembut, membusa, putih. Bila mendatangi kata benda menjadi mak yang berarti mempunyai, memakai. Contoh: mak darang, memakai kuda. Mak bayu, mempunyai atau memakai baju. Membaya, memakai alat untuk memotong rumput. Mantanan, memakai tangan untuk menanam. Menglampi, memakai tangan untuk mencabut. Mak sambayang, berdoa. Mak lopi, memakai perahu. Mak kapala, memakai pesawat. Awalan me ditambahkan pada kata kerja, benda, sifat dan dapat berubah mel, mem, men, meng, mer, mes. Bila ditambahkan pada kata kerja, kata sifat dan lain-lain biasanya berubah. Contoh: mendoke, melolin, mesaile, mengkondong, meloko, meraka. Bila ditambahkan pada kata benda biasanya tidak berubah. Contoh: mepare, mekayu, mebale, mebanua. Bisa juga berubah-ubah yang memiliki arti membuat atau kediaman. Contohnya: mesaira, membuat sarang. Bila ditambahkan pada kata yang menunjuk tempat, memiliki arti berjalan atau berada pada, contohnya mepangala, berjalan di hutan. Awalan me dapat juga berubah menjadi mel, mem, meng, mer, mes, dan lain sebagainya. Bila mendatangkan kata benda berarti menjadi contoh: mengkadangke, menjadi jelek. Contohnya: mendadi salah, perbuatan tidak baik. Melaka, berpegang. Medale, memetik jagu. Merantena, tanah datar. Awalan pa ditambahkan pada kata kerja, kata benda, kata sifat. Awalan pa menjadi pa atau tetap bila ditambahkan pada kata kerja dan memiliki arti juga bisa atau pandai dalam sesuatu. Contohnya: pateka. Bila ditambahkan pada kata bilangan maka berarti bagi. Contoh: pa2, bagi 2. Bila awalan pa ditambahkan pada kata kerja dan kata benda yang berakhiran memiliki arti menunjukkan tempat untuk bagi, menyatakan waktu, musim, pakai. Contohnya: palambukan, pantananan, pantunuan, pasuparan, pabasian. Contohnya yaitu parosan, menjengkelkan, parasun, meracuni. Awalan pa yang menjadi kata kerja palempeng yaitu bahu. Dan awalan P pada kata benda tidak berubah-ubah, memiliki arti pakai, membeli, simpan, letakkan, isi, memberi, dan lain sebagainya. Contohnya: bara, pe bara, baga,
P baka, yaitu masukkan dalam bakul. Banua P banua, simpan dalam rumah, memberi tempat dalam rumah. Awalan P pada kata kerja memiliki arti juga dipakai sebagai pada kata benda. Contoh, P bela, penebas, sumpah, P sumpah, penjolok, penjolok. Awalan P pada kata sifat tidak berubah-ubah, memiliki arti menunggu sampai baru melakukan sesuatu. Contoh, mama, P mama, menunggu sampai ia tidur. Contohnya yang lainnya itu P sumpah, penjolok, P pori, dan pengikat. Awalan po pada kata benda tidak berubah-ubah, memiliki arti pakai menjadi selaku. Contohnya, po bagi, punya bagian, po sende, bergembira, po penarang, menjadi pintar. Bila awalan po ditambahkan pada kata kerja yang berawalan P sehingga berubah menjadi kata benda, memiliki arti pakai, gunakan sebagai. Contoh, po pegaraga, menyuruh dibuatkan sesuatu. Po baru, dibuat baru. Itulah hasil diskusi kami. Sekian dan terima kasih. Shalom. Halo.